Isambula binakatale na turang ke na marama ke muni na dorubu ke na ngone leo na isulsuli ni warong tali tiko mai nando tala no ngone ni na namaki se ko na no na vitala no takati ko na viva takile kile so ni no na waruli sumai no turanga o Jesu Kristo. Sanda bagi kita bagi tiko na ya tani turanga o Jesu Kristo kamaru taki no ndara ni vimbula ngodi tiko ena vi madawa membaleta nonda nana magitiko kino na waruli sumai na nonda turanga na mesaya na turanga o Jesu Kristo na lubini kalombula enda indai enda na vital no takati unda na leso ni membaleta na iwakataki la kila enda na sarawa ena nonda wuro membaleta na vi kambula ni wasota ni usang ni tursarti wa vinaka na kena wawiti na kena wawala nge matata wa vinaka na signs of nature Kvika enayado ena nonda wuro ngoe lebu sarti ko na kaina tiko kina ni wasota ni na waka umo walenga na leso ni na singa dindai me rawalenga ni matata weekenda na wono sa mua waka tiko kino wura ena waka sama ni waka takila ni kawa boli tikenda ena nonda wuro Menda na tikabu ena ndo na tikini bola tambu tokango ena Roman kena wasia walu na tikini rusul ka rua tokango bola tambu. We know that the whole creation has been groaning together in the pain of childbirth until the present time. Bimbi menda kila ni wura na ngaunu sarangango sa butungu ena lebu ni wakadhava nonda na kai wura. Na lebu ni wakadhava enda wakayadhora na wura sa tumbu dagi tiko na dangi dha na kaban ena nonda wuro sa lagi visu taka na nraki sa ndona kana mbuli rangi ke mbuli yaya enda baka dora tiko na lebu ni kumbo ke na lebu nonda musu kau kan kau talevikina na kaya baka bure na dangi mbula sa ikoya na vibu ni kau era wang basikata me weekend na oxygen sa ikoya na dangi mbula menda denguba menda mbula kina kwanda sala irede tiko kina na nonda mbula na ngone indai sa baka lega tiko ngamai sa ir nonda ngasi redo panan rau ni kuasa ande menda do tiko libu sanga bul baleta na vika santa baka dor ngau kenda kina nonda bura me baka ka tiko ne bola tambu sa butungo bura me baka na tartar ni ndona marama bimbi na baka sama ni tartar ni ndona marama tokongo ena romo wase walu tiko ne resolve ka rua baleta na iwaka kila ni vika baka buli tikenda signs of nature esa tumbuda ketiko na kena rarawisa kena kau kena wakadhadha kabakatelanga kina na kena wili na frequency wata kena intensity na kena yadho wata kena rarawisa na kena wakadhadha roya rosa tumutiko mewaka na tartar ndona marama au sa ba madal takoti na ndona leso ni sa otie na ndona ngauna na tartar ni ndona marama ni na watongo na kena irai ni sa wala ni sudu mai na ngone sana tikabu na mosi ya ena via wakitoka otia sana vi wala katitiko mai na ngauna sana vi wala katitiko mai na vitarabi ni mosi san kau adage tiko na kau ni mosi e wakila na marama e tartara tiko me adho basar na ngauna sa le wala kasar ni sudu na ngwane sa ngai mosi kau wasara e ano vitu na mbak ni viva rotaki 7 years tribulation mosi kau wasar ni sember ni ngai sudu mai na ngwane watakil kila takana second coming no le sume bagarua na turanga o Jesu Kristo kini bambale ena wakasa mani wakatakila ni vika tu wuli tikenda science of nature ena sega ni namaka ni na lutusumbu ena na namaka ni na dhambi tiko nga lai sema sarea ni kina vitu nemba kini vivararotaki vitu nemba kini vivararotaki ya na ngauna wakandoma mbulan dua ena wura sember wakandua ni mo so tawa wura me teka wumai na weroitin tal sa wakando mumbul sarngangur au kere muningale wili kanga sa sangoni wili keani taniela na kena wasi tin karua na tikene ndua kena rua Vita talanga na tikene bola tambu tokongo ena madhi una kena wasi rusul kawana tikene walu tukone bola tambu all these things are like the first
pain of childbirth. Wakana taratar nindona marama. Via waki, o te sangai vitaravi mai. Na mosi, te kavuni se sanga sutsar ni mosi, sangai dhambi, o sangai mosi kau sara. Sudu mai nangwane. Na raravisa, ni waktakila kilongo, na wakarau vitaravi mai. Na une andau au nagai sulia ni wakamalu wikamuni na mafika ni une na une na lomani tinembaki andau tolunga na une lelevu tinembaki andau ndonga na une levu ni kuwa sanrau na une ndonga na singa balatan na dawa ne abosi ni kalu senga ni rau ni dalarao sa tukuna ni bola tapu ni na wakana tartar ni ndona marama na wakana tartar ni ndona marama na via waki utia sanga vitaravi mai nangono sa vitaravi mai kina sa kata-kata warumi sa raravi sa dhaki tiko nga me lea dhawasar ni sa musika ukosar ana vitu na mbaki ni viwarotaki vitu na mbaki ni mosi ukosar tunga lesu mai na turanga o Jesu Kristo ni karuan nona lesu mai second coming sanga ngona ni sireki ngalala mamarau menta sa dhurumeni na ndonundul na mbaki ni vili utaki watiki Kristo millennial reign with Christ se na ndona singa se kwa na Sabbath na sa rida ni sona ka membaleta na Science of Nature na keni matai au sa wakata utaka na nongwa wakata ulita kichwa sefa na climate change na viso ni nraki na nama kina viwekani ni na viso wakalibu sartiko na nraki viso wakalibu na nraki mbaleta na wakadhadha nga endadakawa na tamata o may nangauna ni atama raimba ki awalu nan rau thio nan rau fitu nan rau vatuya mbaleta na dawa si mbula binakasartunga o bura tau thoko sianga nindoa nambenu etiku iwai sianga ni lewu nambenu etiku iwai sa toso may nangauna sa lewu na lewu ibura sa lewu talanga na wakadhadha ki nambenu nemba ki nimbula talanga sa lele tikumai sa lele sombu tikumai nemba ki nimbula ya niko sa mai viso sarva lewu naka na magitiko ni na visau na nonda kila kami mbaleta na udha kene singa na magitiko ni na visau na kata watakina batambata kwa ya menda na vivi menda na magitiko kina so na kau via da ute ningo au na sianga ni da ute mbaleta na toro lewu weekend na ngauna au na gele toro talendo na lesson me wakana na definition na imbalambale ni climate change lewu tiko ni imbalambale climate change ondo vina katu mi wanga ngata kana na climate change non roto definition na United Nations baleta roto matambosi ke bura non roto definition ni climate change e wa tokango defines climate change as a change of climate which is attributed directly or indirectly to human activity that alters the composition of the global atmosphere. Mbimbia mbaleta na viso ninraki mbiu na yulumbale wana tamata ni wakabuna na viso ninraki sayada tikungo. Au nangai le subutale maingo na ndona lesoni men nangai le reda kina sa ndona ka na viva kadalai ya to na buru ngo membaleta na bakasama ni visau ninraki na nonda vikau salutu sarna kena wil sa ndona ka na lewu ni varo kau musu kau mbaleta merao kina no da viva torda taki merao kina no da mbula na vi singa rao kina no da ilavo da senga tiku ni baka sama takasar tiku baka lewu na baka sama ngo ni kau esule weekenda na dangi mbula ninda sa kau televi na vi kau da sa baka lutu na dangi mbula ngono bataya enta baka tumbura tal tiku no mbuliaya nonda wakuudha na vura ene kumbu me lewu kina na thangi dha otia ko me suli wiki na thangi vinaka nda ko tali vital
asa ando na vida la tileu sa tiko na nonda wura ena ngau na saranga enda indai endo na matani fika ni na saraba to ngori ena lomanga ni rusanga bul na mbaki 1993 to 2003 2013 ni wasata 20 years mena 1993 2003 2013 ena lomanga ni rusanga bul na mbaki e tini na paciente ni vikau e ali asa andona itamani wili baka tamera ina lomanga ni ndona ngona leka ruso lembaki e tini no paciente de vikau e ali sa rota me sa sivia saranga na dangida sa rota me sa sivia saranga na visunin raki sa ado butungo na non burur e na ngona ndindai baleta kwe e baka ndondonu takatu nan raki ke na tuba kini raki ke na tuba kini kata ke na batambata sinda sa ka televitu nga okenda e na lewini nonda baka sangara na yau menda butuni ukina leu talembe ngani kodo nonda kodo wana ilawo merawa ninda baka yau tagi kenda kin da sanga tiku ni reida na ka embulia na kalau membale tirango sei ko mera suli weekend na mbula na dangi mbula dona kami da nana magitiku kina ni nawisau na kata-kata e na wagarau tumu na kata-kata baleta ninda sa waka lia na runi dhabuta na waka samango na air condition ke bura na wikau to sa musuka na kau to sa kau televi na air condition kaya to nana maki na wagarau ni kata-kata e na tumbu dhage tiku na wagarau ni kata-kata me mai adho tiku ni kua o Australia sa le ado pasar tiku na 5.8 na degree na ibagaro ni kata-kata donan rau ya sambu na ti sambu na we kata-kata i Australia sa ado 5.8 ya sambu kata-kata din ken to eviti ni sa kata-kata na singa to se ado tiku na tul sa ka rua ya se tiku sa reira na ibagaro ni kata-kata yo san ngon mandanga kata-kata kina na singa ike da sa andona kana da bangarana da bula da bangarana air condition na room air condition na nonda sa budu muangar menda bangarana so na buno mbata e na bugu ni kata-kata ya se tul sa ngabulu tinga e na ngono bate ato se mthos tinga na musukau to se musukau tinga melonga ni angona melonga ni wi kataleso to wasanga tikina membaleta na ilabo to nana magitiku ni na lebu da kisara tiku na dangi da carbon emission en nonda burongo na lebu da tiku baleta na mbuliaya na factories industries sa tumbu da tiku nga na kene wili en be se bura to dosar en ngona ndai Kongo sa ba vida la titanga tiku na nonda bura ni kuwa en be se usar tiku ba lebu nan raki men na magitiku ni kina na turanga ke na marama na kata-kata ni bura ni kuwa sa le buka weda lataka na ice kondo debata tiko e na woliku North Pole kabaka talanga kina na deba na South Pole na kalu ya wasea na wai kina woliku sanga buka debata takatu kina deba sanga buka debata takatu sanga nronro mayo rongo mero sostiku ni waitui e na nda bura na lebu ni kata-kata ni kuwa sa le buka weda latakirau ko sa mai tumbutiku kin na yala ni ua e na nda bura na ngone ndai so na koro ko enda u yawa to mai na batini waitui ni ko na batini waitui sa vi mama tanga na koro so sa ba lubu da sa ba ngando na koro sa to gitale men do tal na bonu malatini sa wai dala mai na aise na lebu ni biso ni raki sa twende ndai ngo turange na marama na vive kaini na iwa taki la kila ino na sa ba rulisti ko mai no da turanga o Jesu Kristo da nana magitiku ni na lebu na dangilamba rabagambauta tiko irna scientist irna ndaungara climatologist irna ndaungara na raki ni vanu me bakana Pasifika ena leila ina dangilamba ini saya da mayandua ya sa andua nindua so nangona ena leia da mai bakabitaravi so nangona ena via wa kitoka yes ga ya da mai ngono ga ya da mai kina sa nama kini sa ndu sarcinga na kalevu ko ya sa ndondon menda na magitiku kina ena ngauna saranga enda vital no tiku kina ngo ya dona lubu ena sona bonua sengo tuni ndo lubu onandi en
rono ndolo tin karua alu karua nanti lu na January lu tale na bulo March go sember bondo ni bu yado sei kwena non na lewu ni tauni uda kwenda undondo me tau na uda ndondo me tau na ndona ula sa taunga na ndona bongi ko ya na viso ni ra ki sa do tikuni kwa ngai kinda vala me ngai yan ramai na matakalelai na walu sa tuiru kuni vale ia asanga ni do watu ya iliu ko ya mena na makitiko kina ni sa ira tikongo na iwa takila kila ni we kaya do wale tikanda science of nature na ngau no bota ya dona kame na kila tiko na we kani ni sa ya do na we science of nature ya do mai na lamba ya do mai na katakati ni mata ni singa ya do talanga mai na batambata e baka ya valata na kianda kakan e baka matia na iti e baka ya valata sarangano na mula na weising ko ya e ado e rao kina nindo ya do mai sona mati ramati kina na toa ya sona mati ramati kina na mulu makau sona mati ramati kina na buaka sa ya do talanga mai sona mati ni titi me baka na mati ni ndalo o Samoa e dhuruma indo na mati mai Samoa na baka toa itiko na terror leaf blight e dhuruma na matea e kauta leivi wakandua na ndalo taudhoko mai Samoa no na main export na ndalo o ne dhuruma ikina na matea e kauta leivi wakandua na ndalo taudhoko ki Samoa senga wakandua ni ndua na kame wo niko sanga ita kana crossbreeding sanga laurei kina so na kauni ndalo wo ko sa ti ndalo tal tiku kina Samoa na ngone ndai e o marau ni ombo levei tavi e na crossbreeding da mai Samoa me rawa kina ni i baka eu te kitalo Samoa e na ndalo me ado ni ko rasa kana ndalo tal tiku io sa ndalo era baka mautaki me radonga na mateoya nana magitigo viti ni ke wura talanga ni na yado mai kina so na bi matangali I lenga me baka ndawi tal no ta tikongo da taramanda na kame baleta na une o sa ba madala takoti ni kua sa na une na nonda wura sa sen kan wali ngoendo na fika ni une mai na US Geological Survey katika usar mai na tinka dionan rau kina via tin na baki mai na tinka dionan rau tin na baki 1900s kina 1909 enduanga na une levu tinemba ke tarava 1910 to 1919 e tolu na une levu tinemba ke tarava e ro na une tinemba ke tarava e lima na une tinemba ke tarava e va na une lut sumtal mai na lima kina va tinemba ke tarava e dio na une tinemba ke tarava tinka tolu tinemba ke tarava lima sanga vulka ono tinemba ke tarava vitu sanga vulka va tinemba ke tarava don na rusul ke lima sa tumbu da ke tikonga meva kana tartara nindo na marama teki vu se leilai o tia sa vitara vi mai gai sa rara vi sa tali tikonga iliu na une lewu iliu ndo va na kene vagara na risk scale lima me 5 se 5.1 kene vara na Richter scale ni ko sa ya bati ko na vitu kina walu na une sa ya to endai na da sala I patu kina ya e vaya me vaka na ndina ni wasani kaloni na takali o lo malangi wura no na wasana singa vandua ni rawa ni takali ena yado me vaka sa kai o tiko koya ni ena ndina ni no na wasa ndare to kaya ina lo mi tinembaki e tolu na une lo mani tini na embaki ndo na une levu lo mani tini na embaki e tini ka ndo na une me vakanda sa saraba ta mai erto mbiti tongo na kena matanifika erto na US Geological Survey pronondol kawalu ana numitiko ni worst year of natural disaster manimbito to na United Nations me 2008 the worst year of natural disaster baleta ni rote don ronan rau na undolu na tamate mate e na tolnan rau wakadada na vi matangali natural disaster ni torto na matanifika ya ronan undolu ka walu mani declare ki me worst year of natural disaster baleta
e ronan rau na undol na tamata e mate na vese vura e na tolnan rau na ve matangali natural disaster. Na ngauna sa hayado mai kina na ronan undol ka tini e ndua nga na une ndua. Siya nga ni tolnan rau me baka na ronan undol kawalu. Nguan ronan undol ka tini e ndua nga. Ndua nga na une e baka matea e ronan rau na undol. Rabiwa ka ni sa sarawa toka na kaya ato tokongo. E usa sar toka ma usa matalaw ndina. Ni ureda na ndina ni wasa ni kalau. E na laso na tamata keda nga. E na ndina tiku nga na wasa i chawa ni leo hunga. Hallelujah. Sa tali ndina. Kasulibikin da na inui. Ni sa da sarawan linga ni kalau. Sa baka ya dhora tiku nga me baka na ndina no na wasa. Da sa baka taundi takatalanga. Non da mesaya. Sa wala kasara iya may namatini katumba. Enda sa baka rauti kali. Ronondol ka diwa. Ronondol ka diwa. Sangai sivia sar na rau ni natural disaster. Me ulang baleta tale na fika ni ronondol kawalu. Ronondol ka diwa tala nga kwa yado kina na tsunami. Kina une na tsunami may Samoa kwa ya baka ngia utaka baka ndo na koro may Samoa baka to kayo lalomano. Eu sa lesu mai na korongo, au sa moade mai kina, au kilabe au vina gatiko na itu bagi ni korongo, ni rongoada, ngau no rongoada kina, ni sa e ali baka ndo na koro tau thoko, ka vale tau thoko, au sa ndo na kana nungu loloma, sa ndo talangana kana nungu baka ni vinaka, nandina ni wasa ni kalau, ni sa e adha baka vole ka saramai, kina nonda mata asawa, na i baka takila kila, ni nonda sa baka ruli sumai, na nonda turanga, o Jesu Karisto. Me adho mai ni kua na viwekani. Ngoendo na article, over 250 significant earthquakes in 7 days. Lo mga ni ndona madhawa. Warinti nembaki. Ndona madhawa. Vitu na singa. E ruanan rau 5 sangawulu na lewu ni une. Na ngauna sarangada vital no tiko kinango. Ngauna sarangada vital no tiko kinango. Na lewu ni une e na ndona singa 24 hours sa senga baka ndona ni mbau lutu sombu may na ndona nraw o dabu total na lewu ni une na ngauna saranganda vital no tuki nango sa senga baka ndona ni mbau lutu sombu e na ndona singa sa sin lutu sombu may na ndona nraw kemambale sa na tartar ni maramango sa mosi saranga o Jesu sa wala saranga ni lesumay sa mosi saranga sa raravi sa saranga na ibaka takila sa yado tu e na ngau nende indai goe vida na ka e ndusia weekenda na viwekani ni nonda turanga sa wale kamay na ibaka takila membaleta na vika e ado wawali tikenda o nganrama meu na vibaka salataki en eke medanganga runi toka mbaleta o viti e ndambe toka e na Ring of Fire, Pacific Ring of Fire. Na Pasifika e nduan sala ni une e baka toka nduan na mama, baka toka nduan na ring. Sanga e baka toka itiko ma Pacific Ring of Fire. Ndambe wale kata toka o viti. Kwa ya na nama ki o viti ni na rawa talenga ni so na une kena sona tsunami woloka ena other weekend sa kambimbi menda sa masu baleta me rawakina ni na nonda vanua me maro roya na kalau nonda vanua menda dhambora me tiko na linga ni kalau sa ndendre tiko ya baleta ninda sa vidurduruma ki na kota mate viti sa vidurduruma ki talanga na lotu ia na nonda kalau ndo rongo masu da masu tiku maleta kewaka e na vida lati na e vala ni nonda maro roe na nonda kalau me ninda vagadunrui koe kina sovir na kango e ronda namaka na une ronda namaka talanga na tsunami
ronda na maka so tala naka e na baka dor na kalo e baka takila kilongo weekend na biukani e tangade de kina na buku ni tamata tangade de kina na buku ni tamata sindo ni baka dor na tamata e ndo naka me tarowa kina ni sa lewa na kalo me kautama e ndo na tangilamba e ndo na une e ndo na kama e ndo na nrawisinga e ndo na mate ni manu mate ni bulu makau mate ni toa mate ni ndalo sindo da kabara na tamata e ndo na ka sa lewanga na kalo me sa vakakina sa kambimbi na nonda masula katiko na nonda banua me tiko nga e na linga i tsawa ni leonga au sa nanu me vitindina au sa sar toka vika sa edo tiko na nonda banua vika wa politics sa tiko na nonda banua sanda mai baka tiko bu menda sa ngwila da tiko na kalo sanda mai matani tu baka bura secular state sarot me liu mai Winston sarot me ado tiko na kaya ado tiko ngo sarot me sa malu mai no bula baka ilavo madongo nta sa redo no bula baka ilavo me baka nta sa saraba na pepa ni sa bosa mai na International Monetary Fund IMF me baka dono taka mai no bula baka ilavo ne witi da saraba tu sa ndona ka na no bula baka ilavo no ndo bono sa lenga sartunga da sa ado tiko na nonda kalo kia baka enda na sanga ningaro na menda masu menda masuti kwa menda keri kwa ya ena yadho mai e sona ka me baka enda sasara basar tunga ena ngauna enda indai tikungo e sona article membaleti Winston no clear links between Fiji storm intensity and climate change o irna scientist sanga ni reda rawa tiku adha boy Winston ada we category 5 kina na dangi lambaya balata ele wona kaya baka normal tunga io kwengo nge category 5 au sabango na yathonga me baka kina balata ngo na kaya lewa ndu nga na kalogo chawa ni sa lewanga me ado na yathonga kana singani roni taro me ndona ka ndonga na kaya roni taro na nonra masu na tamata yala na tano na tamata rakilana kalo rakilana non rakalo ngona ngona menda sa tuza ke mekina menda sa tangida na non kalo menda sa masuta na non kalo balata merani maroya na non da mateni tu viti ena lingana taulo lama Tsueli kena wasindua osanga meno yado ke onungi toma na taltigo na nungu baka madala taka na kamembala tanan raki tsueli kena wasindua baka madala takina nina nana maki obura nina sianga na kiandra na manu nana maki talanga obura nina kama sona bibo nueso na bushfire lagotungo mai Australia mai Merke sa sianga ni roni ni taro birao na lebu ni kama sa kama lebi saranga na kenra kakana na mul makau na wasi irvarabi kina do kina vikau meva kasaranga na ndina ni wasi ni kalu sa kai uditi komai na tsueli ni kena wasi endua mena tikine tin kawalu kina tikine rusungabul Pole itala tiku ngango na tsueli wasi endua tikine tin kawalu kina tikine rusungabul nina ya mai na ngauna merna via ngunu waikina na manu sa siang damai tanana makina na lenga mai na wai ando tiko ba leusar na be mbosi ni sana mbosi ni tikina na be se viti o daga kina ba matani tu ando saraba tiko na lenga ni wai sa ya do tiko na ndo banua ya do ba tiko na lenga ni wai mala tanga sa receive no tete da sali tana vi kau ena be ba soni wai ko ndondon mera maro re mai na wai mai na kambu rabiwe kani tiko na vika o batike na kambu ela o mai na kambu na mbongi me mai sobara na wai en ndele ni bonua mero no tike na vini uthi wai yeni to sa musuka no ndo to vikau sa eli saranga na ka roviwe kani batike na kambu sai ko na kau mero ni lago meki na kambu me tiko na vini ndele ni uli bonua sobara na wai me ndabe tiko kina na vi uthi wai sa mada no to vi uthi wai ni sa dhambe na ndo to tiangona ndo to titi teindalo kina vika taleso to waka sama taka na ilavo to sa kutale vikina na vikau kina vi na vi waka soni wai to ndo ngunu wai tiko kina iliu ya sa kai tiko vikina na bola tambo na bola tsueli ni ya mai me waka kina sa no ndo no masu
turanga vinava le usar na noni wasa kuni wakataki laki na wiki mami na singa ni kuwa sa wala kana nomuni lesumai ni kima misara wane vi wakataki kila ni vi kai tu waka woli tiki mami na levu ni mati na levu ni uni na levu ni dhangilamba na levu ni katakata na levu ni mbata kena walubu kena vi katale so sa yava mai kima misa loma taro sa yali vi kima mina wata sa yali nandao na tarwau sa lele mai na wutu sa senga talanga ni rang basi ketika mai na ika mai takali kima misa loma taro na leo ni wanua ya sa yado tika nga me wakana ndina ni nomuni wasa singa de inda ni wusuti kimami ni wuki kimami mikema milesu vi kemuni ka masuti kemuni ni se kemuni nga na inui na inronro na iwaruru se kemuni nduando nga na wure ni kaketa nga kemami ngandraba nakasarwa le bona singa de indai muni rokobi muni dokai muni laveti muni wakalangelangi chisu na buni bulandina dondo nga ameni na wale usara wakalonga te kemuni na turanga ena singa bina indai